supplement, bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Good morning, Pilipinas, mga Bicolano, sa inyo na partikan mundo. Welcome po sa programa niya tong anhapotig di po sa DCGB. Di pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kaputan, kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan, ang sarong isyu malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Yan po ang hapot. Ngunyan pong aldaw nin Biyernes o hapotig di po sa DCGB. Good morning, Tabi, sa Gabos na mga parantabay niya to. Mga tugang sa Bilog na probinsya Kanalbay. Good morning, Tabi, kay Manong Andy. Yan, thank you. Tabi, sa imong greetings. Alright, bale, mga tugang kaakibat na kamang giraray dyan sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunyan na pagkaaga. Ngunyan pong aldaw, may Sabado, ngunyan pong Biyernes, buda Sabado, may duwang dakulang aktibidad. Mga tugang din po sa Legazpi na sa indong masasaksihan, mahiling asin madangog po sa DCGB. Primero, dyan pong hapon, magakaigwa ki report sa Banwaan State of the City Address, no, si Mayor Alfredo Garbin Jr. Diyan po ang nalauna, diyan po sa Legazpi City Convention Center. Yan, ha. Tapos susundan iyan kang oath taking ceremony kang Mayor-elect na si Mayor Isham Ismail. Yan, may mga nareceive kitang text mo niya na kasubago habang kita nagprograma na may mga congratulatory messages, mga tugang para kay Mayor-elect Isham Ismail. Pasensya na po kamo dahil kung nagkabara sa kasubago, nagkakaon nga na kita ki oras duman sa alas city tang programa. Anyway, nagkabarasa ko po niyan. Congratulations, Tabi, sa Mayor-elect daw kang Legazpi, Siringman. So iba pa na mga masurumpa. Actually, nagkoreana ni ba dyan eh. Nag-outtaking na. The requirement po yan mga tugang sa pag-asumir mo sa pwesto Tabi bilang ilhidong official. Kaya dyan po yan alauna, mga tugang din hapon. Tapos sa aga, may gigibuhon man sa Albay Astrodome and oath-taking man ni Governor-elect Noel Rosal. Gigibuhon man iyan mga tugang diyan sa Albay Astrodome. Pero senda po alas 8 nin aga, no? Alas 8 po nin aga na schedule ninda para po sa siring na mga aktibidades. Kaya ano yan, buda sa iba man, so grupo na mga sa ibang board members baga. So iba pa kasuhapon, iba na akong nagkaililing na mga enot namin na nag-oath taking sinda. Mga tugang, so iba pang duman sa 3rd District, si Congressman-elect Adrian Salceda,
tapos naman kansiring na mga aktibidades sa Sinibapa. Ha, kaya dire-diretso na po yan, mga tugang, then ma-assume sinda sa Lunes, 12 noon, tabi. Alas 12 po nin udto, mga tugang dumantabi sa, I mean sa Lunes, no? June 30, yan, ha. Hanggang po sinda sa June 30, mga tugang kan 2028. Kaya, dyan tabi, magkakaigwa ki tulong taon na termino ang satuya na mga opisyal kan satuya na lokal na gobyerno. Okay? Sige po. Yan po ang mga abangan na lang niya to dyan. Sabi kan texter ta, good morning, give thanks to the Lord for your success. Salamat po. Good morning. Good morning, Tabi, Henry M. Congratulations, Tabi. O, salamat ha. Thank you po, Tabi, sa gabos na mga texter ta. Mga tugang buda sa iba pa nagpaabot, Tabi, nin congratulatory message. Good morning nga pala kay Dr. Melinda de Guzman. Buda kay Madam May. Mirapuentes, Tabi, salamato na maray sa text, Tabi, kas bagong aga. Excuse me. And then, Tabi, hali sa Valenzuela. Oy, kay Sir Asur. Good morning kay Sir Asur, Tabi. Congratulations, Sir Henry, for receiving such prestigious award from Valenzuela family. So good ba ka kay Albay? Good morning, Tabi, kay Sir Asur. Buda sa iyang papa and mama. Natuparan ko so pamilya kay ni dyan sa natuparan ito. Sa mall, natuparan ko, Tabi, sa mall, kan uminaging aldaw. Tabi, naglalakaw-lakaw sinda. Salamat po. Good morning, Tabi, Sir Asur, Valenzuela, mga taga-Banwaan kan Bakakay, Albay. Okay, sige. Di. Kaso bago, habang nagaprograma kita, pig-review ko sa mga text messages nindo, may naghahapot kung ano doon ngaya ang latest sa barangay election. Di sinimbago nga niya ako, totoo na po na 7:30. Yung ngayon, nagsimbang niya, okay po, sabi niya. Di, nag-antabay itong niyan. Gusto sabi, ang latest po, mga tugang sa barangay election, tani ba, namamalisyan ko, sige na may mga bigigiribo ng mga aktibidades diyan sa barangay, sa mga nag-ambisyon, mga tugang na pag magkandidato, tabi, ngunyan, sa mga tabi, no? Ngunyan tabing aldaw. Ngunyan, ang barangay election, Tabi, may kwan baga, may ginibubag, may naprobagang batas, mga tugang, so ano yan, so House of Representative, bill, buda so Kongreso, Senado kan Pilipinas, magkaiba so sa indang naging implementasyon, Tabi, kan programa, kan bill, so sa indang magkaiba ang term, limit kan mga barangay officials, ninda, kaya nagkaigwa ki bicameral conference committee. No? Kaya naman sa BICAM, nagkaso-so nagibuho na, gibuhon, Tabi, na 4 na taon ang limit, ang term kan barangay official, pero sinda, mga tugang magkakaigwa ki tulong taon man. Saro sa na duman sa nataon, sarong term sa na, o 3 terms, sarong taon sa na po duman sa SK. Yan. Ngunyan ito po, yaw na po sa Malacanang, sinubit na po ito sa Malacanang. Kung ito aprobaran kang presidente, Tabi, ang eleksyon, base duman sa Bicameral Conference Committee report, itong bill na ito, ang eleksyon, Tabi, sa November 2026, every first Monday of November, Tabi, ang eleksyon. Susog naman sa, actually, bako ito postponement, sabi kan mga congressmen, buda, senador, anapod ka ito, the amendment, mga tugang sa local government code. Kaya sinda, magkakaigwang election every first Monday. Yan. Ngunyan, Tabi, kung ito man day pirmahan kang presidente, pirmi ng labos ang eleksyon. Tama laps ito, Tabi, into law. O pag naglaps yan, di
pirmi na po mga tugang na ang eleksyon sa maabot tabi na 2026. Yan. Iyo po. Ngunyan, ko ang opsyon na saro para dahil po yan nga magkaigwang eleksyon tabi sa Nobyembre is i-veto ito kam presidente. So pag veto po ito kam presidente, mga tugang, kung sabihon, malabos tabi so eleksyon sa Disyembre. December 1 so schedule eh. Malalabos po ito. Base po ito sa rulings kan Korte Suprema na nagsasabi na dapat mag-eleksyon tabi sa maabot na Disyembre. Kaya alat-halatong po nindo, dahil pa man baga, dahil pa man kibareta na pinirmahan o pig-veto kan sa tuyang presidente, mga tugang ang sa tuya tabi na barangay and SK elections. Yan. Kaya alabangan na lang nindo tabi. Ang kwan lang duman, taan adjustment tabi sa SK, saro sa ng term, sinda, one term lang. Tabi ang ang sendang term yung man ang tundugad baga mina hindi ko alam kung anong logic ito, hindi ko nako ito kung anong mga tugang so logic mga tugang kung nata ito tabi ginibo ito siguro bas pag nakuan yan makuan yan, ma-aprobaran tatabi yan, mga tugang kang, maraman ta yan pag napirmahan itong batas na ito. Manyan, nandun man nakabugtag tabi kung nataarog atong naging decision kan mga senador, buda mga congressmen. Okay? O yan tabi ang latest dyan, mga tugang may kinaraman sa siring na bagay, so naghahapon tabi sa tuya. Kaya alat-alatong, pero may eleksyon na dahil, tuloy ang serbisyo. Yan. May election o dahil, mag-isip-isip na taimbe. Madali, makasun man sana po. Tugang, more than 1 year man, tabi kung mag-election tabi sa November. Okay. Good morning kay ex-Kapitan Joy Bahoy. Ceremony. Yan ngayon pag may stress da ang ceremony. Ceremony. Susugon ta daw ang tama. Tabi maski ako, manada. Ceremony. Yan, ceremony. Yeah. So English pronunciation tabi. Thank you, Kap Joy. Tabi may kinaraman dyan. Alright. Sige di. Sa tuya tabi na oy salamat ha o nag-text na digdis so taga-daraga tabi supig kwanta ka sa hapon supig refer ta ka sa hapon kay Mayor John G. Hausyan pig-refer ta ka sa hapon na hinakot na dapo so basura pero iga pangaya kidiit na natada yan tabi sana dahil na po mag-ulit ini tabi na problemang ini sana po dahil mag-ulit na ang problemang ini. Ikapirang basis na po na pig-refer sa tuya na problema dyan sa market side. Ang problema pala dyan, ini po, pakipangapudan to lang dyan sa mga tao. Pag-arog po ka ng sistema, pirming mag-ulit-ulit kita, dapat po, sa mga tao, dahil nagdadarakan basura sa MRF, kamutabi ng mga residentes dyan, dapat po kamo, maski sisay man, di po kamo magdarakan basura nindo sa MRF. Ang polisiya po kaan, dapat, duman sa nasa harong pa, dapat segregated na po yan. Segregated na po yan, duman pa na po sa harong. Kaya dapat po yan, kukolektahon kan garbage collector. Kung di po nindo segregate yan, may polisiya baga na, dapat yan, di po mga pagkolektahon kasatuya ng mga garbage collector. Iyo po. Kaya, ang sabi ni Kapitan Kasuhapon makauron ta, ang problema nga, tabi nagtatarapok tigdi, na bako ngaya kami mismo ang nakaka-monitor. So, dapat, may strict one po yan, na dahil po magtapok ng basura dyan. Iyo po. Alright. Padagos ang trabaho sa barangay, kung arog ka yan, sana. Yan. So, maluya ang performance na barangay official, may problema sa mga residentes. Yeah. Tama, Henry M. Yes, tama ka po dyan. May point ka po dyan. Iyo po,
No arin malaps into law, taigwa man, igwa lang po yan period kumpirat. Iyo po, dari 15 days, kung di ako nasala. Sorry po, di ko lang sure, pero 15 days tabi. Maluwas man yan, tabi. Dapat sa laog nin 15 diya, sa oras po na iyan i-submit for signature tabi kan presidente, dapat ma-actionan niya po yan, mga tugang sa peryodong yan. Kung dahil niya ma-actionan yan, lawos, tabi ang postponement kan election sa Disyembre. Di po, kung permahan niya, iyo manggiraray. Pero kung i-veto niya, iba pong uroron ito. Nahiling ko si spokesperson Claire Castro, kami garing niya gusto nga kang presidente na mag-eleksyon sa Nobyembre. O iling ilong tanong sa natabi. Kung ano mga tugang anaabutan ka iyan na sitwasyon na iyan, diyan po mga tugang sa alidi po sa tuyang nasyon. Yan po ang ginustukan mga senador, buda mga congressmen. Alright. Good morning, Henry. Sabi niya, ano ini? Ibakal mo nga tabi ako sa Robinson's Mall sa Gary Leasing Store ng humor book and radyo na mukhang soft drinks. Sige. Gani, baka sa National Bookstore igwa ka ini. Pero ini kaya si Gary Leasing, baka so stand-up comedian ini, di ba? O sige, pagkasa na po. Tapag nakahapit ako naman. Tamo yan kayang aldaw, iba naman po an sa buya na lakaw. Para habang kami po pasisiring na sa airport na ibipiglen para po mag-uli dyan na hapon sa Legazpi City. Okay? O bueno. Another one. Sabi kan texter ta, yes po. Nagtaram naman sa mga barangay official na dapat dahil magtapok. Mga makuso, mga mga matagason ang payo kan ibang residentes kaya paano kaya da itapok ninda na so dahil man nakukulugta kitultol kang garbage collector. Yun na, nagkuruyan na logo, nagtururuan na logo. O basta, kung religiously man ang nakukulekta kang garbage collector, di gad sa residentes matapok kan basura. Pero dapat nga nibaga nila tapok dyan. So dahil na mamarong, ito tabi na mga piling matuna o residual, dapat dumana po ito sa endong mga harong patunawon. Ay ka, nagigibo ang kigari mga kung may daga, ilubog, etc. Para po sa composting, yan, nagigibo yung composting para duman. Ako yung pigibo ko kaya ako may part ako ang harong ko sa likod na may daga. Dahil ko pigpasimento, taluman ko piglulubong sa mga alay sa gulayon, etc. na pwede tabi na malapa tulos. Dede mo na itatapok ang duman sa sendong MRF. Yan. Good morning, amigo. Sabi ni Sir Wilbert na Perinya. Good morning, tabi, Sir Wilbert. Maray na aga. Sabi man ni Kapitan Milabal, Councilor Milabal, composting niya po. Yan, matindi si Kapitan Sikon, si Liga ng mga Barangay President Milabal, siya ang nagpasumpa kay Vice Governor Didayco. Kay Vice Governor-elect Didayco. Siya palan so nagpasumpa, Matindi palan si ex-officio member City Councilor Milabal. Congratulations. Pati sa mga board members, may mga, may mga pictures na siya mismo, sa mga board member-elect kan sa tabing probinsya. Hello? Hello, Sir Ian. Good morning. Good morning, sir. Congratulations po pala. Ano po? Congratulations. Ay, salamat. Salamat po. Salamat, Busing. Salamat. Oo. Warning. Yeah, thank you. Thank you. Sir Ian sa Batura. Oo. Pareho digi sa Barangay Cruzada. Oo. Barangay Cruzada. Oo. Barangay Cruzada. Anong na yung matarapok sa MRF? Nagkulit ka. Pag minsan sa Roxy Makita Ay, nako. Oo. Okay. Nanggada, no? Nanggada. Okay. Kasi dapat, nagmamanduhan mo ang mga tao mo, di ba?
Yung na sana Sige. Makanagdala ko gito. Sige, salamat. Salamat. Sa totoo lang, tama, may punto siya. Itong caller ta. Dapat po, regularly, na ngaya, kung pirang beses maikot sa barangay ang mga eco-aid. Kung talagang daing kolektahon, so ibang mga residentes, maisip talaga na itapok ang basura, dadarahon ninda, duman mga tugang sa enda tabi na kwan, sa enda tabi na MRF. Yan. Hello? Ay, hello? Hello? Sandali, may nag-upload. Alright. O di, pati pa lang sa mga board members, ano? Daling ko digdi si board member, so pinasumpa ni City Councilor, ex-officio member City Councilor Milabal, madali lang, may nag-upload. Madali lang po. Ano nga, pagsimbag kayo ng cellphone ko, lugod ko na sa pagsimbag. Hello? Ay, pangyari. Madali lang po. Apon, kira tabi kwan, ay ko lugod na, kukaso pindutan kan ultimong cellphone ko na, madali lang. Ayan, ito na. Hello? Hi, morning tabi, Andy. Thank you, salamat po. Yeah, thank you. Ay, ko nakakuha sa pindutan. Ano lamang tabi may pagiligod? Apo. Yeah. yang always. Salamat. Salamat tabi. Yan. Andy, yan. Sabi kan texter ta, 30 days, not 15 days under 30 days, not 15 days under Section 27, Article 6 of the 1987 Constitution. Section 27 partly provides. Wow, salamat po Kaya sabi ko baga sa Indo, dahil ko man siguro, dahil ko sure itong 15 days, more or less, no? Pero thank you po sa texter ta, di. Salamat on tabi sa texter ta, ha? The President shall communicate his veto of any bill to the House where it originated within 30 days after the date of receipt thereof. Otherwise, it shall become a law as if he had signed it. Yan. Salamat po. Sa texter ta, alam ko na, bata, hindi kayang number na pig-text nindo, tabi. Pambira ko kaya gamiton ini. Kaya, I mean, nagka-route kaya ni sa punbook. So, naka-punbook. Kaya dahil ko na nagka-surusog kung si so mga texter tang naka-punbook digdi. Anyway, salamaton tabi. Tama yun yung texter talagang well-researched tabi siya. Sabi ko sa bago, baka nga niya ko, more or less, gari 15 days. So, ito pala ang totoo is 30 days. So, sabi, may halawig mga tugang na halaton ang presidente. No? Section 27, tabi, provides that the President shall communicate his veto of any bill to the House where it originated within 30 days after the date of receipt thereof. Otherwise, it shall become a law as if he had signed it. At ay, salbatana si Attorney ay, sige Migaw, sandali lang Thank you, Attorney. Attorney Alvin Villarmino. Thank you, bossing. Madali lang, typhoon book ko daw ini. Sus ko talaga, alam ko nata. Typhoon book ko ini na. Thank you, Attorney. And ipon book ko ining number ni Attorney Alvin Villarmino. So, amigo ko pala ini na nag-text sa tuya. Thank you, bossing. Nadiyo na ito, Clarado Tabeno. It's not 15 days. I stand corrected. It's not 15 days. Mga tuwang tabi. 30 days tabi. Under the law. Yan. Sandali lang. Thank you, Attorney. Ay kung nata. Baka naman malingawan ko naman ini. Punbo ko. Yan. Attorney Alvin Villarmino. Good morning, Tabi, my friend. Kumusta? Long time no siya. Tabi, amigo. Yan, okay na. Dahil ka na. Pilimin, amigo. Nakasave na tabi sa imong numero. Yan. Okay, sige. Salamaton, Tabi. Attorney Alvin Villarmino. Alright. Sige. Yan, Tabi, kaya
Yan man sa itong pwedeng option, tabi, no? Okay. Sabi ni Joker, masirabon man kuduton si Mrs. mo man, Joker man na. Sabi ni Mrs., naging kaduroy ka sana, day ka na tao magsipi. Tayo, amigo. Kahirak man, soon, ano ini oh? Nagawa. Ay nako. Iyo, sige po, sige. Di ko masyadong aram ang istorya kaya din na tungkol sa tricycle na suaki na naipit. Sige po, anyway, basta na. Salamat po Pauwi na ang yari, gatki pasalubong ini. Alright, o sige. Tabi, ito. Henry, good morning. Ako nga ni, di mo na midbid kong sisay. Pag-una ako, naka-phone book. At ayun na nga ni, po uning texter tapang sa roo. Tabi, text tabi kan sa rotang texter pata. Na diskwido so nahulog kaya ining cellphone ko. Pinairay ko pati sa phone book. Naka-phone book. Ikaw mo dan mahulog. Ikaw mo dan mahulog na di magkarelibog ang memory mo, di ba? Oy, mahulog ka. Basta nahulog inali duman sa lamesa, pasiring sa ano yan, sa salog. Di halang ka sa lamesa. Ikaw man doon di nervouson. Na pati ang memory mo magka-relibo. O, kabalikan ko lang ka sa bago, tabi. So, taking tabi na ginibo yan sa St. Ellis ini hotel. So, nainot na pala sa grupo na si ex-officio member Milabal, tabi ang nagpasumpa. Si board member Kwan, board member Maronillas, Das Maronillas. Yan, si board member Arandia, board member Siga, tapos si Governor-elect Diday ko, board member Abadesa, board member Kongkong Salceda, yan, board member, yan. So iba pa, mga tugang na pinasurumpa. Alright. Uni, ano ang mangyayari? Ano ang, analisa ron ta daw ang simpritang naaraman. Ano po ang komposisyon mga tugang kansangguni ang pandalawigan na masunod? Granting na, under the leadership, under the administration of Governor-elect Noel Rosal. Ano kaya ang gari nakaka-excite mag-attend kan mga regular session? Adi, diyan sa sangguni ang panlalawigan. Sa iraron kan administrasyon ni Governor-elect Noel Rosal, ang Vice Governor, mga tugang si Vice Governor-elect Diday ko. Bako sinda magkalinyada. Di ba? Bako sinda magkalinyada. Ang sususugon, maski diyan bagasa ko, diyan bagata, maski na nga nga public service yan, pero pag-abot mga tugang sa pag naghigpita na, may kinaraman po sa sana po, dinin politika sa pag-arasyon nila. Pero dahil man po, normal yan na pinming igwa, maski di. No? Sisay na mga board members ang kaalyado kang presenting governor-elect na matukaw. Tabi, iyan ang ngahilingon tatabi sa maabot na law. Sisay mga kaalyado niya. Sisay man dyan ang bako niyang kaalyado. Kung dakol ang kaalyado niya, siyempre gari mas madali ang mga request, mga tugang kan gobernador, may kinaraman sa mga pwedeng gibuhon. Kung dakol man ang bako niyang kaalyado, dito po aram kung ano ang sendang magiging sistema. No? Kaya gusto kong ma-interview si Governor Diday ko. No, siguro sa Lunes, may schedule kita ki mga interviews, mga tugang sa mga yan. Gusto ko siyang mahapot, di ba? Tangani na masabutan ta. Dengo na kita makahusga kung ano po ang sendang magiging style nin legislative programs, di ba? Tabako man baga magkakon yan, bako man baga magkapartido. May mga gari ang dangog ko, dakol ang mga board members, mga tugang, na bako kalyado
kan matuko na governor-elect. Lingon na kita makahusga sa inda kung ano po ang sa inda na magiging estilo sa pagtuko ninda bilang board members kan probinsya kan Albay. Kaya hihilingon ta po yan mga tugang poon June 30. After kan June 30, ang provincial board members magkakaigwang kipigapon na inaugural session. Usually, sa mga inaugural session, imbitado dyan ang local chief executive. Sa mga eksperensyata sa pag-cover. Dahil ko aram kung pwede manadai. No? Sa mga sangguni ang panlunsod, halimbawa, sa syudad, kay Legazpi, sa Tabaco City, asin sa Kwan, sa Ligao, and other municipalities, igwa man iyan mga tugang ki mga inaugural session. Usually, pigin bita. Deko kung very practice man sa nagayon ini. Very common practice na sa inaugural session yaon ang sendang local chief executive or baka may basihan mga tugang under the law iyan. Pero usually sa mga pagko-cover mitabi kay iyan sa inaugural session yaon ang local chief executive. Iyan po ang obserbaran niya to sa next week, kuno rin po ang sendang inaugural session. Hello? Hello, good morning. Yes, Vicky. morning. Speaking nga na Peter Saramo, Oh. balikan ta sa mga previous na agos na kasama niya sila. Oh. Sabi nila to ya, sa kayunan, sa mga kaipuan kang Albay, yung gibo nila, Yes. di Kaya, yan din ang... Tulong. Yes, okay. Nangyari man talaga yan sa ibang mga LGU. basic ko nilong Albay. Okay. End up kuyang asang bill. Kung po ka din nakatipid, Yes. Yan ang mga actually sa kahaluyan ko 11 years ako pa rin na field reporter. Yan ang pagtatara mo. Nangyari yan, tabi. Nangyari yan. Oh. Yeah. Yes. Oh. Yeah. Okay. Relax. Okay. Oh. Bako. Or bako mo si alkalde, or bako mo so arog kaya. May pumasok ko pa. Yes. Okay, thank you, Tabi. Thank you, Kanuel. All right, now. Yung Tabi, as of now, di na kita makahusga. Di ba? Di na kita makahusga. Di taman aram kung ano po ang sendang style mga tugang sa syudad, no? Pag majority ang bako kalyado kan alkalde, yan. Sa munisipyo, pag majority ang bako kalyado kan alkalde, o sa probinsya, mga tugang, sa provincial government. Asam na, dahil pag kita makahusga ko noon sa indang magiging sistema, maobserbaran tatabi yan, mga tugang sa pag-abot kang aldaw, sa senda tabi na mga regular sessions. Yan tabi ang sa tuya na obserbaran. Tabi. Kaya hilingon tamo na iyan. Okay. Sa July 8 palan, ang inaugural session kan sangguni ang panlalawigan kan Albay. Oy, July 8. Anong aldaw? Ang July 8, mga tugang is, sandali lang. Ang July 8 po, kanyan, July 8 is, tama ba? July 8 ang, tama. July 8 po is Tuesday. Yan, ha? July 8 tabi, mga tugang Tuesday, ang inaugural session kan sangguni ang panlalawigan. Pura may mga schedule tabi dyan sa tabi sa Sangguniang Bayan o Sangguniang Panlunsod. Halos gabor siyan na mga LGUs may inaugural session. So yan abangan ta
Di ko na kita makausga, di kita makajudge kung what will happen mga tugang sa senda tabi na regular session. Pero maobserbaran taman iyan sa pagitabi kan pag-cover niya to kan sanggon kan ano yan kan mga sanggunian panlunsod asin mga sangguniang bayan. Iyo tabi yan ang obserbaran ta. Okay? So, mga tugang, sige, yan ang binuruto tatabi. Expected, may anong expectation ta sa inda pong pag-asumer. Kaya po, sa Monday, tabi, June 30, mid-noon of June 30, tabi. Sinda, mga tugang maasumer sa pwesto bilang mga ilidong opisyal kan sa tuya, tabing lokalidad. Yan. Okay? Yan ang mga excitement niyan na pwede niya itong abangan, mga tugang sa maabot na aldaw. 8:27, oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Magbabalik kami. Makalipas lang po kan mga patalastas. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.com.ph para sa mga detalye. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman at urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page.
Kaya po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Select BDO branches are open Mondays to Saturdays from June 2 to July 18. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang kusino, lahat o gawang Pampanga. Show my is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasin stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa inyong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life.
ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. DJ, oras mga tugang sa Pilipinas, alas 8:38 na po nin pagkaaga. Digdi po sa tuya na programa sa DCGP. Aramon tadaw. Tama ba? Naka-standby si Jomar Tabi, Ronald? Baka sukas bago pa ini na nahiling ko ngunyan. Gari kas bago pa ini. Paki-chat mo daw tabi ako naka-standby si Jomar o sukas bago pa ini nahiling ko. Baka nalipat lang ako kang ano yan? So nakalinya na mga ma-report. Okay. Sige. Kas bago pa pala ito. Tabi, may naghapot kaya sa tungkol sa ano yan? So, election, tabi, may sa liga ng mga barangay, may election, may kuan ako kayan, may interview ako kay Attorney Escobar, tabi kan ang regional director kan Department of the Interior and Local Government. Alat-alaton lang nido, tanalingawang ko sa ibang detalye kang pinag-urunan mi, sabi, Attorney Escobar, ang regional director kan DILG, may interview ako kayan, de kumadetalye tabi so sa iyang inistorya sa kuya tungkol sa although ang succession po hanggang sa nasakwan sa presidente boda sa vice presidente kana liga so secretary boda treasurer wala po ito ki otoridad para sa succession so tem na ginamit naman kaya kung mabakanti man iyan ng mga posisyon na iyan kay pan po na mag-eleksyon ang liga. No? Yan tabi. So, paliwalay niya kang hinapot ko dyan. Tapos, ilibang nga sa vice-presidente, tadakol kaya sa albay, sukwan, so nabakante ng mga posisyon. Tapos iba, naging liga president ng ganang konsyal. So iba, naging liga president, tapos naging ex-officio member ng ganang mayor. Iguakan sa Bakakay, di ba? Sa Bakakay, sa Legazpi, sa mga board members man, tabi. So, succession hanggang po sa nasa iyan sana, from president, vice presidente hanggang sa presidente lang. So, secretary, di po pwede mag-asumer, magsunod. Kaya dapat na magkaigwa po mga tugang ki-eleksyon sa liga or sa sinda, magpuon kan sa indang pagtukaw ngunya na sa masunod tabi na Hunyo. Totoo, pag nakuha na po sa detalye, tabi, ipapadangog ko garay sa endo para po digdi sa may text kaya kasubago na nagkaduwa para po maklaro ta mga tugang ang sinabi ng concerns. Okay? O dahil sa tabi, ano yan, pinaghanda pa po yan, kompleto po kita kang kidetalye mga tugang kay Attorney Escobar, ang Regional Director tabi kan Department of the Interior and Local Government. Okay, di sa mga masunod tabi sa Lunes dakol kitang mga schedule interview, may mga naka-appointment kitang mga interviews. Mas maray po na so, mga experts ang nagtataram kumpara po kita na kulang man expertista pagabot sa arog ka na bagay. Kaya
Abangan-abangan na lang po nindo yan. Good morning, Tabi Henry M. Excuse me. Good morning, Henry M. Ano daw? Ayun na po. So, kanbaga, ano daw nga kung pwedeng makaagi sa buyuan, pasiring sa bugtong, going to Legazpi, tadakol baga ang reblocking. Iyo po, iyo po, Tabi. Pwede po. Actually, pig-announce nga po ang kan DPWH na garo ka effective ito kan June 22 or 23 po ito. Pinakalay po dyan, so tinampo, binukas po yan bilang alternatibong ruta. Bilang sendo po na alternatibong ruta, Tabi, sa mga bihikulo. Magin sa mga darakulang auto, Tabi, tamahiwas ang tinampo, kung hali kang first district, pasiring ka dyan sa Buyuan, luwas ka duman sa Pawa, Bugtong area, darakula po ang tinampo dyan. Kaya po pwede po yan. Pero dahil man ang hulugan na dahil po kamo pwedeng mag-agi dyan sa may Bigaa, Rawi, hanggang po sa may Bonot. Kaya lang may delay, Tabi, ang bulos kan traffic nindo. May reblocking nga ni. Okay? Sabi ni Councilor Milabal, ano daw ngaya para makatukaw kaduman, ganahon. Pundungan ako dyan, Tabi, Councilor Mila, ha? Pundo ako ng mga suggestion mong iyan. Tabi. Alright. O sige. Saro pa. Sabi kan saro tang texter, salamat po. Tamay nagbisita na po digdi sa muya na taga DPWH dito. Pigriparo na po. So complete mi digdi sa barangay mi. Same po ini. Pasensya na po. Aday ko na tandaan so konsep. Anyway, salamat Tabi kung so pigpaabot mo sa muya. May nagreparo na po dyan. Alright. Congrats, Idol. Salamat po. Sabi ni Joker, ayo request ko, Tabi, baka pwede, ano ito, via YouTube ang public iyo, Tabi, migo. Pagadalan mi yan. Mapa-approve kita kay Ma'am Brenda kasi EVP Glenn. Baka ngaya pwede live TV sa YouTube nindo, sa Facebook ang public sessions kan Provincial Board. Salamat ta. Iyo po, pigadalan mi Tabi yan. Kung paano yan. Nganing mailing ta kung paano magtrabaho ang mga board members ta. Lalo sa board member mo na gibon tang pagi ta mas mahiwas ang scope. Ang problema lang diyan, Tabi, ining texter ta kung sabay ang sesyon. For kang ining term ninda kang inot sabay iyan ang oras sarong Webes ang session kan sangon ang panlunsod, Webes man sa Kapitolyo. Akan sangon ang panlalawigan. Parehong alas 2 nin hapon. Yan lang ang concern ta Tabi dyan. Pero anyway, basta na. Pag-adalan mi pong maray yan, ha? Pag-adalan mi pong maray. Congrats po. Paghuna ko ikaso life achievement, tasagurang na baga ito, dahiling mo ng Sarawayo na inima na pastidyo ka. Paguna ko ikaso life achievement award di duman manang asukado ro ita sa aki pa ito pwede pa. Yun ka. Congrats po, gurang ka na 55 ka na baga may hindi man na Sarawak. Sige, ito talaga argay niya. Itong life achievement award para po ito awards no. Para po ito sa mga owners ng mga estasyon. In fact si Sir George Bayona si Sir George Gunyang rin 98 na 98 years old no. Makusog pa po ang samuyang founder Tabi Sir George. Saro po yan sa mga lifetime recipient po yan kang Lifetime Achievement Awards. Awardee po yan si Sir George na Bayona. Iyo po. Kaya kaso banggi may tulutabing tinawanan mga tugang nin pagmidbid. Yeah. Sa tagsadiri po ito. Ang kadoroy Tabi sa mga practicing, sa mga journalist, broadcast journalist, Tabi na may haloy na man na nagserbi mga tugang sa industriya. Yeah. Ano daw Tabi kung mag-effort ang provincial board? Oy, Joker, di ako mabasa kayo ng text mo. Bala na sinda Tabi, yo. Bala na sinda Tabi, migo. Okay, sige. Para na sinda. Sabi mga insinuation mo Tabi.
joker. Besa na. Ako kay bako kutod ka amigo na mga araw ka na bagay ta. Iba man kay ang kwan ko eh. Ibang ano yan, ibang kanya-kanya baga kita, di ba? Kanya-kanyang is appreciation, di ba? Okay. So sige, o din nagugunta ini na interview ko tabi kay Attorney Arnaldo Escobar, Regional Director, mga tugang kan DILG, regarding po dyan sa magkakabarakantin na mga posisyon. Sa sangguniang panlalawigan, may bakanti po yan. Kasi board member Isham, dyan sa Liga, siya po nangganang alkalde kan Legazpi. Sa Legazpi, may reaction niya, may connection yan. Ang nakatuko mo niyan sa Legazpi na ex officio, so vice mayor niya, so vice president niya, si Councilor Milabal. Kaya, mapa-eleksyon sa Liga, tabi sa Legazpi. Ang bakante sa Legazpi is vice president. Yan. Sa Bakakay, kung di ako nasasala, ang bakante sa presidente, tanangga na tabi si Mayor Noxki Magbumbales bilang alkalde. Then sa Kamalig, may kapareho man tabi kaya na sitwasyon. Kaya buda sa iba pang mga areas. Buda, kasuhapon nga ni, may chat man sako na taga Sursugon. No? Kaya sabi ko, magantabay po na lang ta, ipapadagog ko sa kuyang interview kay Attorney Escobar kan DILG. Uya po, dagogon niya to, mga tugang ang sa kuyang interview. Recorded po ini kay Attorney Arnaldo Escobar, tabi Regional Director kan DILG. Igwapong Constitution and bylaws na sa diri itong liga ng mga barangay. And by looking into the Constitution and bylaws nila, mahiling tapo naman na igwaman po ni rule on succession. Presente po yan rule on succession yun sa Constitution and bylaws nila. So, kaya kung mabakante yung presidente, ang liga, masaksid po ang vice president. Okay. Special election din po. Ang gabos na presidente kang liga ng mga barangay sa Albay. Ayun. So may special election para sa presidente and vice president tabi, Attorney. Tama, Yes po, opo. Mali lang po, nawara, naputol, tabian. Okay na tabi ito, Ronald. Yun na ito. Yun naputol lang. Hala ba itong interview ta? O baka, okay. So yun na po ito. Tabi, so parte lang pala ito kung sa kuyang interview kay Attorney Arnaldo Escobar, mga tugang, ang Regional Director kan DILG. So very clear po yan na dapat magkaigwa tabi nin eleksyon. Okay? Mientras tanto, mga tugang sangguniang panlungsod kan Tabako, pinasalamatan ni outgoing Mayor Crisel Lagman sa suporta kan kay Congressman Edsel Lagman at sa iyang administrasyon. Detalye kang report, hali po kay Jomar Bien. Jomar! Good morning! Henry, good morning sa mga parantabay. Dakula ang naging pasalamat ni Mayor Crisel Lagman sa 8 sanggunian panglungsod kan Tabako sa ginibong sa mga suporta na tinaukay ni sa iyang ama na si Depunto Congressman Edsel Lagman asin sa mismong administrasyon kan alkalde bilang alkalde kan siyudad kan Tabako sa nakalis na nagkapirang taon. Sa ginibong ultimong sesyon kan 8 sanggunian panglungsod kasudma, naging bisita si Mayor Crisel Lagman asin tinawanin pagkakataon na makapagpahayag kan sa iyang mga pasalamat asin kaagadan. Sinabi ni Mayor Crisel Lagman na ang mga programa asin proyekto kan sa iyang ama asin maging kan sa iyang administrasyon daikuta na pangyari kung bako sa dakulang suporta kan gabos na miyembro kan sanggunian panglungsod nagkapira sa mga programa asin proyekto ni Depunto Congressman Edsel Lagman asin kan sa iyang administrasyon
ang binanggit kan alkalde na nakaresibi kan dakulang suporta kan sanggunian kay riba na digdi itong pag-utang kan lokal na gobyerno kan tabako nin 300 milyones pesos para mahitnuan ang pangangaipo kan mga eskwelahan, mga estudyante di sa syudad kan tabako na dai na itao kan DepEd arog kan pagpagibo ninda na sobra sa 70 mga classrooms asin pag-repair pa kan sobra pa ang sa 70 mga classrooms na nadistroso kan mga nakaaging bagyo. Kaya ba man sabi ng kan alkalde ng mga programa ninda iyuan na suportado kan sangguniang panglungsod iyuan pag bakal ninda nin mga transport vehicles na ipinagpanao pa sa nangani ka nakalis na aldaw duman sa mga barangay na daipanin mga transport vehicles ang land banking program kang LGU ang mga pag-aprobar kan at sanggunian panglungsod kan mga use of agreements mga supplemental budget para sa mga programa kan lokal na gobyerno ang pag-aprobar sa mga programa proyekto arog kan super health center at pinakaprimerong legislative building digdi na kasud mangani iyuman ang pinag-inauguraran asin pinuna ng gamiton an padagos na construction kan convention center kan syudad kan Tamako na matatapos naman sa sunod na taon kasabay naman ang mga pag-aprobar kan sangguniang panglungsod kan Tamako sa mga coastal road, bypass road, so AA slaughterhouse, mga programa kan sa solar powered water system, street light, mga barangay health center sa child care centers asin kadakol-dakol pang iba. Sinabi kan alkalde na apuera sa mga pisikal na mga proyektong iyan dako lamang so naging suporta kan sangguniang panglungsod asin de lamang nagkontra sa mga programa na ipinag-implementar kan lokal na gobyerno kan Tabako para sa mga kasaraditan. Inumaw niya si outgoing Vice Mayor Nestor San Pablo na matukaw na bilang konsyal giraray kan syudad kan Tabako sa otro semana dahilan sa magayon na pagpadara asin pagpadalagan kaini sa mga miyembros kan sanggunian panglungsod. Katakod kan bagay na ini pinaghagad man ni Mayor Crisel Agman sa masunod na sanggunian na kung saan siya naman magiging ang kongresista kan Primer Distrito ang suporta kan mga ini sa iyang magiging mga programa man bilang kongresista kan First District kan Albay. Yan tabi, BP Henry, ang mga nagkakabareta. Go ahead. Go, tabi. Yun Hello, BP, naputol. session tabi ni Vice Mayor Naputol pa tabi, BP. Day nakantos ako. Putol-putol po. Pakiulit. Sabi ko kung may schedule naman dyan kang inaugural session si Vice Mayor-elect Linda Bongao sa Tabaco City. Daipang pig-anonsyar tabi BP Henry maaaraman ta indigaro sa Domingo dahil sa Domingo magkakaigwaman nin outtaking ang mga matruhaw na bagong opisyalis kan lokal na gobyerno kan Tabaco. Kasabi na dyan si Mayor Ray Bragay, si Vice Mayor Brendong Bungao kasi nan miyembro kang konseho. So dahil pakitang naku ang schedule kan na inaugural session. Ayan, Henry. okay. So yan BP Henry and mga dagdag na baleta, Joe Marbian, DCGB. Okay. Salamat Jomar sa report hali dyan sa Aluas. Okay, yan tabi ang latest na informasyon hali po dyan mga tugang sa Tabaco City. Bueno, so another information tabi para sa tuya ng mga motorista. Tangani po na natatawan ng tulos kita kigiya tabangan ta ka ining DPWH ta ngani po na at least namang baka may mag-antabay kamo dyan na pinming nagaagi dyan po sa Common Inarado Peña Francia Road. Yan, ha?
magakaigwa tabi ki implementasyon kam projects dyan sa Kumon, Inarado, Piña Francia Road. Yan po ini pong Kumon, Inarado, Buda, Piña Francia Road. Yan ini mga tugang minaagi sa may Tagaytay area, pasiring sa Kumon, Inarado. Kaya, kung po ini, kung magkakaigwa dyan repair, reblock o trabaho, magkakaigwa po ki traffic build-up. Tira kung nag-aaragi dyan, lalo na sa nag-aagi po, naghahali sa Bicol International Airport. Tabi sa may partikan tabon-tabon. Kaya, effective da July 1, 2025, expect na magkakaigwa ki traffic build-up sa sinabi ng mga lugar. Kaya uni po ang mga alternatibong ruta na pwede nindong agihan. Halimbawa, Ilawod, Kamalig, Tagaytay, Kamalig, Baligang, Taladong, Kumon, going to Gapo, Daraga Albay. Yan. Kaya yan po ang mangyayari diyan. But ang tinampo po diyan medyo saradit lang, no? Saradit ang mga tinampo diyan. Kaya po igwa ki alternatibong ruta. Kaya ini po na tinampong ini na na-mentionin na ipapakarhayon daa. Yan po binakonektar sa section kan Kumon, Inarado, Piña Francia, Daraga Albay. Kaya may alternatibong ruta tabi sa may partikan Ilawod, Tagaytay, Baligang, Taladong, Kumon, and Daraga Albay. Yeah. So mga motorista po dyan, effective July 1, Tuesday. Yan. Sa Tuesday po yan, mga tugang mangyayari. Kaya lahat na paano kaya dyan, maski ako nag-aagi ako dyan paghali, akong alam kong may mga aktibidades tabi dyan sa kuhan, may mga aktibidades tabi dyan sa, sa lugar na yan, ang gigibo ko tabi, nag-aagi ako dyan. Kaya luwas kan, sa may partikan Tagaytay, buda, antinan po dyan, bako, so, darakula baga na araw kang mga nasa National Highway. Dua lang po yan, medyo bako nga di siya masyadong open, naka-asphalt overlay, dakula ang mga kurbada dyan, kaya sa dit po ang tinampo. Kaya kung halimbawa man, mapakaray kang tinampo, sigurado yan. Mga tugang na magkakasarabatan ka mo dyan, dakul na mga auto. Baka may mina-shortcut dyan ng mga buses, tabi, pag maliwanag baga, minaagi sa tabon-tabon, mina-shortcut going to Tagaytay, habo na mag-agi po sa Daraga. Actually, saron sa the best na alternatibong ruta ko ta. Kaya lang ang problema, mga tugang, tayo nga niyan, sadit po ang tinampo. Sana maplanuhan niya na maging 4 lanes. Takon bagaan, road hali sa, connecting BIA, tabi to Kamalig, tabi na lugar. Alright? O sige, uy, alas 9 na palaan. O de bueno, mapaaram na kita ta. Mahanda naman kami digdi po sa kuan sa muya, mga tugang na kinamumugtakan, mga tugang sa Adriatico Arms Hotel. Yan. Tawad tabi, balik na kami dyan sa Legazpi. And tawad so alas 3 tabi. At alas 3 tabi, recorded muna ito. Pasensya na kamo, recorded po yan. Sa ano pong madadangog na programa, ang flight ni tabi ni EVP Glenn 4:45 AM. PM diyan hapon. 4:45 PM po ang flight ni ali digi sa Manila going to BIA. Kaya so alas 3 ta pong programa, recorded na muna ito. Tabi tapos si Joshua Carey ba kulig di buda si Jimmy. Tabi kaya nag-record tabi akong may recorded tabi kitang program na Badang Radio na hapon. Kuha na muna. Sabi nga light listening na muna tayo mamayang hapon. Okay? Salamat mga tugang kansenong pagantabay. Mga tugang sukam pala. So, kape asin baretang agraryo. Sa Lunes na po. Sa Lunes na dumadadangog. Mga tugang usog duman sa advice sa kuya kan Department of Agrarian Reform Program, Department of Agrarian Reform Regional Office number 5. Okay? Salamat kan sa nang pagantabay. Masunod na po tingog kabanwaan kay iba si Pio Fernandez. Hali po digdi sa Metro Manila. Kay bago po si EVP Glenn Barcelon, si Jimmy, si Joshua,
Sarama pangaran po ni Ma'am Brenda and Sir Jose Locsin Jr. Thank you. Goodbye. Maray na aga po sa Indoga Boss. Diyos mabalos. God is good all the time. Mabuhay. Tuhod, siko, baywa, aray, paglaging pasa